Ibadat as-saumu. Pintoe ibadat puasa. Pakon geupeugah pintoe ibadat puasa? Karena ngon tapuasa le that-that faedah geubri lé Allah. Jadi bunoe beungoh tanyoe hana tapajoh makanan, jadi bunoe beungoh tanyoe hana tajép ié, otomatis darah geutanyoe, pergerakan darah tanyoe normal. Hana bisa geutanyoe dipeumaén-maén lé syaitan, karena syaitan berjalan dalam darah manusia. Jadi neupeugah lé Nabi, "Fadaiku, maka sempitkan jalan syaitan dengan banyak-banyak engkau berpuasa." Watée geutanyoe berpuasa sama dengan lé geutanyoe hana taikuti nafsu. Watée hana taikuti nafsu, berarti tanyoe dalam keadaan bermunajat kepada Allah Taala. Meunan-meunan lah. Maka yang namanya ibadat harus sesuai dengan syariat. Teukeudi na ibadat hana sesuai ngon syariat, nyan pakriban? Oh, nyan kon ibadat, maksiat. Dah contoh. Tanyoe tajak puasa bak dua uroe, uroe raya. Tapuasa uroe raya puasa, uroe raya Idul Fitri. Hari pertama uroe raya Idul Fitri, gob jak seumayang uroe raya, tanyoe pih tajak seumayang uroe raya, meutapuasa teuh. Padahai uroe nyan uroe han geubri puasa. Meunan cit tanyoe tajak puasa uroe raya Idul Adha. Tajak puasa bak uroe tasyrik nyang lhée. Lhée uroe, peuet uroe meunyoe bak uroe raya jih, peuet uroe tanyoe han geubri puasa. Tapuasa treuk. Tanyoe jeumot teuh tapeugah. Peue taboh-boh watée, tapuasa ju keudeh peue bék tapuasa teuma. Ata ka tapuasa, tapuasa ju meutapuasa treuk uroe-uroe raya. Tapuasa treuk uroe tasyrik. Nyan paki. Takunu asiyan. Maka sebenarnya kamu bukan orang yang beribadat, tetapi kamu itu adalah orang yang sedang berbuat maksiat. Man teutangieng puasa ka ibadat. Tapi karena larangan, bunoe geupeugah nyang nyoe ibadat beusesuai dengan syariat. Jih nyan ibadat. Man meunyoe teukeudi ibadat pakon hana sesuai ngon syariat. Jih geukheun ibadat meunyoe tapeubuet teupat bak watée droe, teupat lagée aturan droe. Tapi meunyoe teukeudi tajak peubuet lé geutanyoe bak watée nyang hana geubri peubuet adakala nyang teularang, maka nyan geuboh nan deungon maksiat. Ka? Jadi bék tapike lé geutanyoe ban ka tapeubuet nyan ka nyoe mandum. Hi tanyoe tapuasa. Tapi roh tajak puasa bak uroe geutham, maksiat. Au sallaita fi saubi maghtubin. Adakala gata taseumayang neupeugah lé Imam Ghazali, kita salat dalam dengan pakaian yang dirampaskan. Tanyoe taseumayang, tapi bajée cue. Kon milék droe teuh. Paki teuma. Hai seumbahyang sah, tapi geutanyoe berbuat maksiat. Wa in kana suratuhul ibadah, tetap taksim. Sekalipun kedua-duanya itu ada nilai ibadah, nampak bentuknya ibadah. Puasa ibadat, seumayang ibadat. Tetapi roh taibadat ngon pakaian nyang salah, ngon watée nyang salah, tapuasa bak uroe tasyrik, tajak puasa uroe raya. Uroe raya pertama ban dua uroe raya, ataupun tajak seumayang lé geutanyoe, taseumayang deungon kon milék droe teuh, milék tam, tacok ata gob, cok pakaian gob. Taseumayang teuh lé geutanyoe. Sekalipun dia itu bentuknya ibadah, tetapi kamu tetap berdosa kepada Allah. Artinya tidak dikatakan dengan ibadah.